Ka sopi deium tah te ho, tulai tah Manipur gamsunga i nam miteu, Kuki Zo nam mite dinmun hi phatecha i vet a ahile, lungnat um tah ahi. Adehset a dan dihlou tah a nam pumpi ei kingoh jing nau i chungchang thu, adihlou lam tah a kisei jing jing ho hi vet le lungnat um tah a um kom a um jin ahi. Chule thudih a i nam mite lah uva kona miching mithem i nei ho jong ahung paodoh uva thudih ahin sei teng ule, hiche ho jeng jong chu dan dihlou tah a thu tankhum ding tia, achungchang thu hehsetna lekha ho le thu ho i mu kom u tamtah um jin ahi. I chungchang thu dan dihtah a Pathen in thu eitanpi nadiuva taona akiman jing lai in Pathen in lungmonna eipeh u Bible chang khat keiman jong kakingahna kalungmonna khat aumin, hiche chu nam mite a dingin kahin simdoh nom in ahi. Hitobanga dan dihlou tah a nam pumpi false allegation ti chu ei kingoh nau chunga hi Pathen in itobanga eihetsoh uvem. Rom bung 8 chang 31na kona hi isim a ahile, hiti hin Pathen lekhabun aseiyin ahi. Chuti ahile hicheng thua hi ipi isei diu ham? Pathen eiho lama apan le koi ham eidou thei diu va? Achapa khenlou hela eiho jouse dinga pedoh jeng pa chun, eiho lungset mana ama chu tutah khat a ijakai eipeh khom lou diu ham? Pathen lhenchomte chu koi ham ahehse dinga themchansah a Pathen ahi bouve. Pathen in achuteng tah isimdoh u phatthei eiboh peh u hen. Ka sopite ho, i chungchang thu eikihehset jing lai uva, kalungmonna chu ahile Pathen lekhabun, Pathen lhenchomte chu koi ham ahehse dinga themchansah a Pathen ama bou ahi, ati hi ahi. Vannoi pumpin themmo eichan ta jongleu, thil jouse sempan them eichansah uva ahile hiche chu lungmon um pen tah ahi. State government khat kivaipohna a lamkai a konin abonchan eithemmo go jongleu, organization jat chom chom in dihlou tah in eingoh jongleu, Pathen in them eichansah uva ahile, them ichan nau chu sunlai nisa banga hung kilangdoh ding ahi ti hi kinem tah a i um diuvin kahin seinom in ahi. I nam pumpiu chungchang thudol a false allegation, dihlou tah a eikingohna ho hi ken jong kadatmo jin ahi. Khatvei kom le kalung ana jin, kalung ahang jin, donbut ding jong chu akinom jin, nam lamkai, miching mithem hon platform jat chom chom in theichan in adonbut un kakipah in. Ahinla kangaito a ahile, hitobanga dan dihlou tah a jou le nal kisem a, nam khat jat khat chunga false allegation kisem hi eiho joh ithemmo ahipon. Jou le nal bol a, ahilouva ahile, false allegation bol ho joh hin adihlou nau chu vannoi hetna a kiphondoh ahi ti hi kahin mu jin, kahin mudoh teng chule Pathen kathangvah jin ahi. Tunin phabep khat i chungchang thuva dan dihlou tah a eikingoh dan ho kaga seinom in ahi. Eiho Kuki Zo nam mite hi Manipur a hi forest encroacher, government forest gam dan dihlou a lo ho tia eisei u hi ahi. Ahinla hiche adihlou dan dan chu thinglhang mite hi India independent masang peh a hetlou phat laiya kona chu hiche thinglhang gam a hi ina chen u ahitan ahi. Hiche thinglhang gam chu anei koi ham? Thinglhang mite hi ahi. Chuti ahile thinglhang gam a cheng ho chu forest encroacher, dan dihlou a forest gam lo ho iti eikiti thei diu ham? Independent masanga kona ana cheng, Manipur in state amu sanga ana cheng ho chun iti i gamsung uva chu i nop nopna uva khu i kisat thei diu hi chule, right i nei hi chule, Tile i nop nop nauva chu lou i kibol teu chule, thinglhang min thinglhang gam a kho i sem lou le, hoilai a chu sem ding ham? Thinglhang min thinglhang gam a chu lou abol lou le, hoilai chu abol ding ham? Hiche hi ngolhoi tah a thil aseidoh hi ahin, vannoi pumpi hin ngolhoi thil ahi dan chu adehsetna, Adivasi, India gam pumpi a thinglhang mi ho hin ahetsoh kei u ahin, sei hih jongleu hen amaho hin allegation bol ho, dan dihlou a eihehse go ho, adihlou dan chu amaho le amahon ahet jeng u ahi ti hi isei diuvin nom um in ahi. Hitin kagel in ahi, donbutna ding mun chu um hen lang hile kalunggel ahin. Ka compound sunga chu, compound lentah kaneina sunga chu kanop nopna a in kasah hi ding ham? Kei compound sung nana a in kasah chu iti encroach kabol hi ding ham? Thinglhang miten kachennau thinglhang gam a chu kanop nopnauva, tui neh nopna mun a jong kho kisem ung katin, lampi nopna jep mun a jong kho chu kichon in ti kisem in tin, hiche chu iti encroacher kahi diu ham? Thinglhang gam chu thinglhang mite a ahi, tam sei hih uvin, ti chu kadonbut nom dan ahi jin ahi. Ipi chu hijongle adonbut thei, miching tahtah hon, eiho sanga dihjo in adonbut jiuvin, politician ho ahin, miching ho le khathem ho ahin, kakipah mong mong jing jin ahi. Tengle abana eingoh nau dihlou tah chu ahi ahile, narcotic ahilou ahile, poppy cultivators tin eingoh uvin ahi. Ahi Manipur a chun, thinglhang mi loi khat chun, thinglhang gam a chun, iti ti ding ham, muchi vo ding dang alap behseh dang aumlou jeh chun poppy cultivation abol uve. Hiche poppy cultivation bol hi, eiho jeng hi pouvin. Tengle, adang dang in jong abol hi, Naga hon jong abol hi, adang dang in jong abol hi ahi. Chule, thinglhang mi genthei hon lou neocha cha abol uva, poppy cultivation abol u chu thupi hilou ahi. Hiche narcotics business a kivei sumkolvei atamjo hi phai gam a cheng ho ahiuvin, mi tamtah jong kiman gam ahitai. Achutile, Kuki ho chun atamjo jong hipouve, mi phabep khat in poppy cultivation abol a, eiho inam pumpiu chu narcotic ahilou poppy cultivator ti a nam mite ti a eikingoh jeng chu angolhoi dan dan chu asei je bei hi jeng ahi ahi. Narcotic ahin, poppy ahin, hiche ho chu adihtah a koi tribe, koi pung, koi community umlou pi chu. Sumkolveina dan dihlouva, sumkolvei nom ho jouse chun koi jat, koi nam hen le koi ho, koi ho hijongle hiche ho chun sumkolveina amin aman u ahin. Hijeh a chu nam khat akingoh jeng chu, angolhoi dan dan chu midang ho jong hin gel leu ngolhoi asah mama diu hi ahi. Hijeh a chu, inam pumpiu hin, ikivah nau hi chang le mi ibol uva ikivah u hin. Mi phabep khat in bou poppy cultivation, gamkai, beh khat in, beh khat beh ni ham um in abol hin. Hiche a, hiche man a gam pumpi kingoh jing kiti chu adihtah, alungthim sih nu atahlat u ahi ti hi ihet diuvin ihin seidoh nom uvin ahi. Tengle athumna a chu ipi ham ati ahile, illegal immigrants. Hiche jong hi amasanga kona hung kisei a kon chun kadat mong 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 jing in ahi. Ahile Kuki Zo tribes tamtah a kihom jah a, pao le ham jat chom jep jep inei jeh uva chu tribe neocha cha kihom jah a, Manipur state government India noiya state khat noiya ang chu scheduled tribe ma kium a. Tengle Indian citizenship kihi ja, hiche nam pumpi chu illegal immigrants kiti chu ipi kiseina ham? India mi a akingaito uva ahile, India mi mama khat chu illegal immigrants kiti theilou ahi. Hiche a chu jong hi thil ngolhoi tah ahin, thil hitheilou ahin. Hijeh a chu amahon sei jongleu, galunghan mama a gadonbutna ding thu umlou hi ahi. Kei vang kanuisat nom bep seu hi ahi. India gam a Kuki kiti ho chu, abul a kona India and independent movement a kona chu, eiho jong ina pan uva, galsatna ina pan u ahitan. Ahile tuchan geiya jong hi, mi tamtah India government a sepai pang i um uva. Tengle India government noiya, sap len tahtah jong na itoh uva. Ahile hiche a chu hiche ho chu illegal immigrants kiti jeng kiti vang chu lunggel chu avat jep ahi kiti le amaho lungphamo mai thei ahin, tilou thei hilou ahi. Hinla bana chu i vet na ahile, Suspension of Operation, government toh Suspension of Operation, SoO group, jat chom chom i nei uvin, phabep pi i nei uvin. Hiche ho hi tuni chan geiya iti ding ham, terrorist ahi kitia. Jat le nam kikah a boina in amaho a pan in apang uve kiti jong hi thil ngol hoi, thil dihlou kisei ahi. SoO group ho hi toh Government of India hi kihou ahi, political talk um ahi. Ahile amaho jong ho monitoring ti chu phatecha government in avet lhah jing ahi. Thu chana chu i vet na ahile hiche ho loi hin Suspension of Operation noiya aum uva, apalkeh nau thil jong dan le mum apalkeh nau jong umlou hi ahi. Um hen lang le India government chun amat ding ahitai. Amatna di point tamtah anei diu hi. Ahivang aumlou jeh a chu avel vel a Assembly, Manipur Assembly in withdraw bol dinga asei vang uva chu donse a neilou hi. Chijeh a chu hiche ho jong hi i ngaito ahile, setgotna a doltom polhago kiti tabang chu hi ahi. Hijeh a chu kasopite ho, hitabang eikingoh gotnau lampi tua jong chu li ham kahin sei ahin. Abona chu sapte thusei le baseless. Abul abal umlou a kingohna ngen chang hi ahin. Hiche ho hi thangtom tuntun a gakinelpi dinga jong chu ale lama ei dinga jachat umlou ahi ahi. Adihlou dan dan chu ajo teng le aphan in ahin po, aphan in proof ahin bol ding. Tua jong proof abol jing ahi ahi. Eihon iha sei jong ngaipoi, midang mama in ahin seidoh ding ahi ahi ti hi isei nom ahi ahi. Hiche a chu tunia achaina isei nom u chu ipi ham iti ahile, mihem in thaneina jat chom chom mangcha in ichungchang thu hehset ding go jing jongleu, Pathen lekhabun hitia hi eiseipeh u ahi. Pathen lhenchomte chu koi ham ahehse dinga themchansah a Pathen ahi bouve ati ahi. Hiche a chu min eihehse go hen lang itobang in dan dihlou tah in ichungchang thu tan go jongle, themchansah chu Pathen ahin, Pathen in them achansah mihem ho chu, nam mite chu koimachan themmo achansah joulou ding ahi ti hi tunia achaina ahin sei u hi ahi. Tunia Pathen thudol a ihoulimnau hen lang, tahsa thudol a ikitilkhounau hijongle, ana ngai ho jousen aumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.